Warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dan juga ada, oh ya. Dan ya, hari ini topik kita akan bahas tentang di rumah kaya macan, di luar kaya acan ya, Pak? Iya. Nah, kaya apa tuh, Pak, di rumah? Di rumah kaya macan, di luar kaya acan, berarti ini bawa acan lah di luar. Ini jelas istilah ya lah, Iya. peribahasa. Nah, di kesempatan ini ulun membawakan kembali peribahasa yang ada hubungannya dengan binatang. Iya. Nah, di yang semalam tuh 2 Mei itu anu kaya siput dipais. Ya, nah, ya, ya. Nah, ini ada jua tentang binatang itu. Nah, karena peribahasa Banjar menggunakan binatang ini unik gitu, dan ini binatangnya binatang yang dikenal di masyarakat Banjar haja. Nah, kaya itu. Itu jadi ketika peribahasa itu diulah, ada binatangnya, nah itu yang dikenal masyarakat Banjar. Nah, di Banjar nih ya macan istilahnya, lain singa. Singa tuh kan di savana kaya itu. Iya. Sama, wadah kita kan kadada savana yang tempat terbuka, kadada. Iya. Tapi kalau peribahasa Banjar ini dasar tarus berhubungan tarus lawan yang namanya hewan tuh atau kaya apa? Kada, sebagian. Nah, kebetulan yang ulun pilih itu yang ada hewannya nih, sementara yang beberapa ini kaytu nah. Karena ya tadi ada keunikan tersendiri, karena yang dipilih itu biasanya atau di peribahasa kita yang ada hewannya itu yang memang familiar di wadah kita kaytu. Nah, ini di rumah kaya macan, kan macan itu simbol binatang karnivora. Iya. Nah, menyerang. Oke. Nah, menyerang, apa nih, karena memburu mangsa kaytu. Jadi disebut sebagai pemberani. Bilanya macan penakutan, kaya inya makan. Iya. Kada mungkin kaytu. Bilanya misalnya ayam, inya penakutan, ya mungkin inya diburu biawak kah. Iya. Nah, wajar kan maksudnya jadi objek makanan. Nah, kalaunya macan ini simbol wani atau menyerang. Tapi ada apa nih sambungannya, macan binatang, tapi yang sambungan dari peribahasanya adalah benda, ngarannya acan. Iya. Nah, kalaunya dalam dunia perdapuran, dapur kita orang Banjar tuh nah, paling rancak dipakai itu mungkin uyah. Iya. Nah, uyah paling rancak dipakai. Bawang tuh termasuk rancak. Acan, acan itu dipadahkan bumbu, ya jua, rempah-rempah bumbu kaytu ya jua. Cuma kada terlalu rancak. Iya. Nah, karena bau jar. Kaytu, inggih, karena bebau kaytu. Maksudnya kada tiap kali kaytu nah. Inggih. Acan tuh bilanya diganakan, nya kada begarak-garak. Yang ngarannya benda mati lah. Iya, iya. Benda kada begarak. Nya mun kada diapa-apai kada begarak tuh sebuting. Mbah tu yang kedua pulang karena baunya tadi beda lawan bau nang lain. Iya. Bau bawang tuh kan masih, ya masih ada harum-harumnya lah kaytu. Nah, acan ini lain dah kaytu. Kayak bau buruk. Nah, inggih. Kaytu. Nah, itu gasan simbol. Simbol artinya kaya kadada harum nih apa ya, lain, bukan yang disukai lah kaytu nah istilahnya. Ya amun perlu kan gasan makanan pastilah dipakai, cuma itu istilah aja. Mah ikam awak bau acan lalu jar nah. Nah, iya, iya, ada gitu. Nah, itu maksudnya kan simbol kada nyaman. Nah, kaytu. Kada nyaman, walaupun dipakai itu pasti nyaman dah. Kada mungkin kan rempah-rempah ngarannya ada kada dipakai, pastilah ada dipakai. Nah, jadi ketika disambat nih lah di peribahasa di rumah kaya macan, artinya ini di dalam rumah, di dalam rumah nih wah wanian, pina semangat banar, pina apa-apalah tuh. Pas sudah takaluar rumah kaya acan, bediam aja kada apa-apa. Oh, kaya itu. Iya, iya. Berarti ibaratnya itu lah kelakuan di rumah lawan di luar tuh lain. Kada sama, iya, lain. Oh. Ya ibarat kakanakan tuh anu, bilanya pas di rumahnya wah macam-macamnya apa-apa kah. Loncatan. Ulahnya kaloncatan. Pas sudah keluar rumah, itu nih aja, diam aja. Nah, kalaunya ada hubungannya lawan peribahasa sebelumnya tuh di luar itu ya kaya siput dipais. Iya. Gitu. Di rumah pina iya aja gitu. Nah, karena macan ini simbol hewan yang menyerang atau macam-macam tadi digunakan gasan urang nang di rumah tuh wah macam-macam pang. Nah, ini sebujurnya bukan hanya di rumah, cuma menunjukkan di apa nih, tempat sendiri. Iya. Kampung saurang kah. Nah, kampung saurang, tempat tinggal sendiri lah kaytu nah. Kandang istilahnya. Iya. Ya kayak ibarat main bola tuh, bilanya main di kandang inya menang, pas main tandang, nah dijarok urang. Iya. Nah, model nang kaya itu. Nah, ini peribahasa ini. Ada jua yang mirip lawan peribahasa ini. Iya. Ayam berumahan. Maksud ayam berumahan tuh kayak ini, bilanya di parak kurungannya atau di wilayahnya nya puanian. Iya. Pas disaung ka wadah urang, pancet. Oh, tapi ada jua peribahasa yang bukan peribahasa sih, ulun pernah mendangar nang kaya anu jar, hanyar lepas dari kurungan ayam jar, kada tahu kenapa inya tuh. Nah, ada gitu kaya sambatannya. Nggih, nggih, nggih. Itu yang apa ngarannya nih? Kada tahu dibasa lagi, lain di rumah, pina lain lawan di luar lah. Ya, nah yang ini kebalikan dari itu. Nah, kebalikan. Maksudnya di rumahnya pina, wah, apa-apakahnya, pina wani kisah anu, ah, kan banyak waktu tamu anu tuh. Pas di luar ya kayak acan kada tegarak-garak. Nah, ini sebujurannya peribahasa ini anu, sindiran. Iya. Nah, sindiran yang nyata gasan urang nang kada konsistennya, di rumah lain, di luar lain kaytu. Iya. Bilanya atlet nang kaya ini ngalih banar kan sampai tingkat dunia, maksudnya menang-menang, haur menang di kampung haja. Pas di luar. Iya, kaya itu. Bayangkan yang atlet kita ada kalo urang Tabunganen, iya, nang samalam dapat sambutan luar biasa. Bayangkan inya bilanya menang di Tabunganen aja, kada mungkin sampai ke SEA Games kaytu nah. Iya. Nah, ini gasan urang yang memang di rumah inya memang sudah siap apa-apa, di luar sama kaytu nah. Nah, jangan yang tepaling tadi. Tapi sekarang tuh masih ada lah, Pak, tipikal orang yang kayak ini nih. Di rumah kayak macan, di luar kayak acan tuh. Inggih, masih ada tuh. Masih ada di rumah pina pemandir macam atau macam-macam, macam. Pas di luar pina bediam, masih ada, ada aja kaytu. Di antara spesifikasi urang-urang tuh nah, ada yang kaya itu. Ibaratnya inya pas di rumah, di rumah ini sosialnya tinggi banar, di luar jadi introvert. Oh, mungkin lah sambatannya tuh kayak di rumahnya tuh nya ekstrovert banar. Iya. Pas sudah keluar rumah introvert. Oh, bisa jua, Pak, mungkin karena memang orang ini dasar introvert. Kalau nya kenal-kenal orang yang memang dasarnya kenal, inya bisa aja begaya-gaya. Tapi kalau misalnya kada kenal lawan orang itu tuh, kada mau inya begaya-gaya, kayak jadi kayak acan tuh, apa, diam. Ya, inggih, bisa, bisa itu. Anu, karena lain, mun bahasa ini lain circle-nya. Iya. Nah, nah. Nah, ada tamu lagi, angkat dulu lah. Inggih. Assalamualaikum, selamat baisukan. Mana? Selamat baisukan tengah hari. Iya. Amin. Nah. Nah. Tebangun macan lah. Nah. Macan tutup. Inggih. Iya. Nggih. Iya. Inggih, ada kebalikannya. Iya. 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 Inggih. Tapi ada jua kan mungkin inya di luar tuh lah ibaratnya kelapikan nih bahasanya tuh, kayak kuricaan jar urang. Tapi di rumahnya kayak takutan lawan kuitannya, inya menampaikan kayak itu. Heeh. Iya. Berambut pisang lah. Iya. Iya. Dan sesuai porsi malah. Nggih. Iya. Wih. Keren. Nggih. Iya. Iya. Nah, bujur. Bujur. Nah, ini. Iya. Amin. Itu. Iya. Iya. Pikirannya kan menerkam orang jua. Iya, jadi. Iya. Iya. Itu jadi siluman harimau, manusia harimau ada malam. Iya, ada. Ada tuh film Susana. Iya. Iya. Iya, nggih. Iya. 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 Inggih. Nah. Inggih. Iya. Inggih. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, berarti kebalikannya pala di sini. Iya. Di rumah nang kaya acan atau apa tadi, dipais ya, pian? Iya, anu, kaya siput dipais. Nah, siput dipais, tapi pas di luar nang kaya macan ja. Iya. Jadi anu, apa ngarannya nih, peribahasa kita Banjar ini sebujurannya banyak anu makna-maknanya. Kalau yang ini gasan menyindir urang kaytu nah. Menyindir bisa jua, menagur bisa jua kaytu. Orang yang jelas lah, yang jelas banar urangnya nih kada konsisten. Kada sama di rumah lawan di luar rumah, kada sama kaytu nah. Nah, peribahasa ini gasan menyinggung atau marawa urang nang kaya itu. Iya. Pas misalnya pas di rumah, wah, banyak anunya, ide-idenya macam-macam. Wah, kaini, kaini. Pas di luar sudah begabung rapat lawan urang, hinip bediam. Mahadang urang lo, mahadang. Itu biasanya terjadi di mahasiswa. Iya. Maksudnya kadang itu maknanya negatif jua, maksudnya kaya ini nah. Iya, iya, iya. Pasnya di rumah, ya amun ibarat mahasiswa tuh pasnya di kos lawan kakawanan, wah. Lantih. Lantih banyak yang ide-ide bagus, dasar bagus kaytu nah. Pas sudah takumpulan kawan, rapat organisasi nih, macam-macam. Kada takaluar-kaluar sedikit anu idenya tadi. Aturannya kan anu, insecure istilahnya. Iya. Iya, rasa halus paparutan. Rasa itu. Takutan apa yang disampaikan. Iya, padahal kan kada kaya itu maksudnya, bilanya perlu ya dianu lah. Makanya tadi bujur tadi jar sidin anu stabil. Yang ideal itu memang di rumah lawan di luar sama aja kaytu nah. Ya ini mungkin kembali kepada kondisi lagi kaytu nah. Ibarat lawan kuitan, lawan kuitan jangan kaya macan. Macam dikarasi menggas tarus lawan kuitan. Iya. Kada kaya itu, tapi kan dilihat kondisi itu apalah kaytu macam-macam. Nah, termasuk jua lawan di luar, lawan kakawanan, amunnya kawanan akrab handak kaya apa ka situ bebalit, handak jadi macan ka situ. Jadi kucing kan. Lamun kakawanan kan sudah tahu, paham aja. Kawa aja kok kurang labih. Nah, bilanya lawan urang nang kada tahu apa-apa, nah mungkin itu lain sudah anunya, pembawaan yang harus kita bawa supaya kada salah paham. Tapi Pak, ada jua nih kisah dari ini ulun sama kami Pak lawan kawan ulun. Nah, ketika ulun kaya kawan-kawan ulun tuh, kawan ulun tuh kaya keluar sifat aslinya Pak. Oh, pas bakawanan. Pas bakawanan tuh keluar sifat aslinya. Pas udahnya sampai di rumah, sifat aslinya yang muncul lawan kawannya itu Pak seketika itu lenyap di rumahnya tuh. Oh. Nah, jadi jua Pak, apakah itu karena ada tekanan batin dari keluarganya kah sehingga menyembunyikan sifat aslinya tuh? Iya. Terus jua ketika ulun masuk di rumah, di circle keluarga itu Pak, memang keluarganya tuh kaya keluarga yang acuh tak acuh, terus pendiam, introvert gitu nah Pak. Nah, tapi nang si anak ini kada introvert, ketika di luarnya jadi ekstrovert kayak gitu. Mungkin lah itu karena ada tekanan batin atau kayak apa gitu Pak. Tapi bisa jua maulah kayak gangguan kejiwaan itu jua Pak. Iya. Heeh. Iya. Karena di rumahnya tuh kada kawa leluasa gitu nah. Oh, model dikekang lah. Iya, kayak dikekang gitu. Jadi ketika di luarnya leluasa, pas sampai di rumah behinipan. Iya. Kada wani macam-macam. Iya. Apa ngarannya nih, memang manusia nih anu pang, sifat dasarnya nih bebas pang, handak bebas macam-macam kaytu nah. Diberi batasan tuh ada. Diberi batasan tuh ada. Cuma kan anu, apa ngarannya nih, ada hal-hal yang perlu diatur lah. Dalam agama tuh gin kaytu. Agama tuh ini rumusnya sederhana banar dalam agama nih. Ini untuk transaksi lah. Apapun halal boleh, kecuali ada dalil maharamakan, nah kaytu caranya. Seberataan makanan, apa nih, tumbuhan, hewan di dunia ini berataan halal, kecuali ada dalil maharamakan, nah kaytu rumusnya. Apa, jadi handak menggawi apa aja terserah, apakah digawi, asal itu kada betabrakan lawan larangan, nah kaytu aja sebujurannya. Nah, cuma memang ada beberapa, apa ngarannya nih, ya rumah lah kaytu nah, ada keluarga yang cara melihat dunia ini lain, dipaling. Kalau pina ini, kalau pina ini kaytu nah. Amun bahasa ini tuh apa? Overthinking. Iya, overthinking. Kaytu. Jadi lah ulun lah, karena mungkin karena perubahan zaman atau macam-macam tuh lah. Jadi banyak bahasa-bahasa Inggris tuh masuk lah ke bahasa kita kaytu nah. Iya. Nah, itu karena kita ini mungkin begaul lawan yang anu-anu misalnya lah. Inggih. Jadi yang umpat jua bahasa-bahasa. Nah, inggih. Jadilah ujung-ujungnya timbul, makanya ulun jadi membawakan peribahasa ini tarus. Karena banyak kakanakan nang anum lah, generasi milenial kaytu. Kada ingat lagi lawan bahasa banua kaytu. Nah, kada ingat lagi. Jadi ini berapa kali ulun singgung kaytu nah. Anjing itu dahulu kada jadi sambatan. Anjing tuh kada jadi sambatan kaytu nah. Yang jadi sambatan tuh apa? Warik. Bakalahi ini kan jadi warik, nah kaytu. Ya, wah ini kalau sambatan anjing itu sudah jadi kasar mantap lah. Iya, jadi kasar lawan dipakai. Iya, nah, sambatan. Ya, dahulu kada kaytu kaytu nah. Dahulu ya paling parah tadi sambati warik. Bakalahi tarus jadi warik nih. Nah, itu banar ai paling kan. Cuma makin ke sini soalnya ada perubahan dah. Ada perubahan, nah makanya ulun jadi apa nih, membahas peribahasa ini pulang supaya generasi muda ini tahu. Nah, oh, soalnya Banjar ini sebujurannya kaya nih pakai peribahasa. Ya, peribahasa termasuk kan di rumah kaya macan, di luar kaya acan. Ini kan menyindir orang yang ya tadi. Nah, ini memang tadi dipengaruhi jua lawan kondisi rumah. Oh, pengaruh. Ya, angkat dulu lah. Assalamualaikum, selamat baisukan. Nah, masuk. Iya. Inggih, silakan. Misalnya baru tuh. Iya. Iya, iya. Ya. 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 Iya. Tapi kalau keduanya mau dikacak ya apa? Nah, iya. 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 Nggih, bujur. Bujur. Iya. Tatawa jua umpat malah. Inggih. Iya. Iya. Inggih. Iya. Inggih, inggih, inggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita break dulu sebentar lah. Nggih. Oke, nah, kita break dulu sebentar karena sudah 5.30. Jadi kita putar dulu lagu dari Jat Banjar, ada Karindangan Banua.